So if woman we are male langi mama ilu time to want to know ia i ona tu langa fa lupe lupe ina ia i le nei fo i taia fou male nei fo i an so fou i le lofa male ang le leo le tua ia ua fa penao na fa popo i lo o tou so i fua lau le lei ia e me se o so matu wola ia i le male fo mai ai fa nunga le leo le time to want to know i le nei fo i an so tofi ea e mese ai o le nei tai au fou malo le soi fou manuia ma le langi mama. E le talitonunga sa ta o oto, ea ma iei fo ilo tātou antunu i tō whanga, ea ma malolonga i le pō ana pō, ea le awa ma le fo mai whanunga le lei. Ea whawhitai ai le alofa ma le anga le lei o le tua. E whatalofa tuai, ea isi o tātou antunu o, ea i le nei tai au fou, ma lo le soi fou manuia, ea ma le langi mama, e le lofa male anga le leo le tua e o mawhai o na whao popo le neia su fou i lo o tau soifua e me solo mātou wola vai vai e vai mali mai ngā luenga o lo whapenao na tofi ai e le tua e a le i whea ngai fo i lo tātou atunu i tiu te mga luenga o le neia su mawhaanga su longa o le neia su tofi e a se i tātou whawhitaia le lofa whai pēo le tua e ala ia i lana soifua ia malana puipuinga malana tausinga mo i tātou. Tātou tāpua inga i le nei tai au ia ua saunia le au auna le tua ia le sunga i le epikopo ia sani le levanga ia o le ekalesia Yesu Keriso le au pa iha o aso ngatai o le warota ia fale alupo ia i le moteli salafai. Usi mai whafunga anga e amale mai moa le tātou wantunu i le tātou tāpua inga i le atua. Whawhiloa i atu sa moa le atunu pele nei la vaso whape atu malo fulau manuia a o tātou iai whaatasi tiute malawa singo le nei aso o le wala au le auauna ia te oe maau saunia o tātou loto mangang se o tātou tapua i atu i le atua i le nei aso la tātou vi se vi inga wa saunia le au whai pese.
Se upu tai ala mo oe sa moa i le nei aso e maua mai a fionga pa ia le atua le tusi filifilia la apostolo Paulo i le au pa ia i Filipi lon tau pue wha o te fia whai tau ina ni nei whai upu o le a maua i se tai ala mo oe ma a o tātou wholau ai le nei aso ia o tau oli oli i le ali i le au noa o te toe whai atu ia o tau oli oli. Ia i loalo o tau anga malu e tangata umalava ua lata mai le ali. Aua nei popole o tau i se mea e tasi. A ia whaelo atu o tau manao i mea umalava i le atua i le tatalo ma le whātonga a toa ma le whāwhtai. O ni upu e au iei ma whauwhaunga o le au i le nei aso e whapea. Maua ina o le oli ma le file mu ya keriso. Maua ina o le oli ma le file mu ya keriso. Ua wala au pe whasilingia lo tātou atu nuu. E le apostolo Paulo le nei aso e whapea. O le ase mea e au maia ia te oe le file mu ma le mawhana whana i taimi o le atu wale ma tofutofonga. O le ase mea sa moa e au maia ia te oe le file mu ma le mawhana whana i taimi o le atu wale ma tofutofonga. Maia o mawhatia le apostolo i le whalpui e le imuta lava lana tusi le au pa ia i Filipi. Sa ia o atu e winga ia Yesu Keriso o ia o le puna vai o le file mu. Male oli. Ma sa ia wha mamafa mai ai. Mea e mawhai o na tātou whaia. E la ngona ai le oli ma le file mu o le atua. Sa moae le atunu pele. O le oli o tātou loto. O lo o tātou la ngona ino. E iti lava se mea e whatatau i tū langa o tātou o langa. A o mea uma o loo whātatau i le taula inga o tātou o langa i le rolang nei. A o iai lo tātou atu nuu i whainga tā ma whawhitauli. O whesaua ina o nao le mālosi o whainga le ali o le alarangi. A whai o le taula inga o tātou o langa, e le fuafuanga o le whaalatanga le atua, ma Yesu Keriso malana tala le lei, e mawhai au na tātou langona ina le oli e tusa lava po o ame o tutupu le taimile nei, pe le o tutupu foi. I o tātou o langa. A wafoi o le oli e sau mai a Keriso, a wā o ia o le puna o le oli uma. Sa moae, e mawhai o na tātou wāwa i atu ia Yesu, o le na te taitaina, ma wha ato toaina lo tātou whātua. Tātou te tuina atu, le anganga whaaftai a te ia, i le te talo, ma ia avelo tātou whaola, ma se vaenga e sili o na moni ia i tātou. Pea tātou au nangi atu, mō lona oli, ia tuina mai mo i tātou. Ma whātele ina ai, lo tātou oli e tū mau e whamavau. Sa moa o whea lava, se vai panoa o e maua ai le upu o le atua le nei aso.
O le whaamalosi a le apostolo mo I tātou. O a whainga tā ma whawhita uli. O lo I lunga le wholaunga. Alo tātou atu nuu le nei mai tau. Ia tātou maua le oli oli tū mau mai le lii. E ta I alai o e ma. A o tātou iai ti ute. Ai maise o ngā luenga. So lava. Se meo sa moa o lo e ngā lue ma e au au nai. O le oli oli e mai a Yesu Keriso. O ia lea o le puna vai foi o le ola. Pe a fai e a velo tātou atu nuu. Mase atu nuu fili ngā ma taula I le atua mea uma. Tau ina ia whamanuia le atua I ti ute ma whamoe moenga o lo tātou atu nuu. Ia ilunga ia Samoa le file mu ma le oli oli o le lii. E tai ala ina I tātou a o tātou wholau ai le nei mai aso. I la tātou wholau ai le amataino le nei tausanga. Ia lofangia e le atua whaiva lo filima o lo tātou atu nuu. Ia iailo nanga le lei malana pui puinga. Ai maise o ana whamunuanga I tai tai o lo tātou malo. Nei a maua se Samoa fia fia ma manuia. Ai a telea se vi inga o le atua I mea o tātou whaia I lo tātou wola. I le suafa o Yesu Keriso. Amen. Lo mātou ta māpe leo fia I langi. I le fia fia o mātou loto. Ma o mātou nganga e tumu I le whaafitai. E mātou te whaaleo ai le whaafitai tele I lau fio. Se o mātou sula loa lofa. Ma louanga le leile ma vai loa tunuu. A o iai ti ute ma fuafuanga ma ngā luenga o le nei aso. Mātou te whaafitai lo ta mau a inga. I le ola ma le malosi whaafuawina ua whaiona mātou whaaleo atu lau upu fola fola. I le nei ala leo. Ai maise o lau mātou a nganga whaafitai lau fio. Wa o lau fio lava sa e whaamanuia. Wa laiona mātou maua le nei lao lao mātango fie. Se ia vea I mātou o se mea whainga luenga. E momoli lau whiau. Ma lau upu fola fola I se o mātou atunu. Mātou te whaafitai lo wangare lei. I le ao lo mātou mālo. Maise o lona taitai ma le pale mene. Whaafitai lo alofa ma lo wangare lei le lava lo Samoa. Ewe ia ina whasoa ina. I upu matala e ono a fia I fina ngalo maloto. Ai mātou te manu māloa ia I mātou. Loa lofa mawhanawhana e pai mai te mi uma. A o mātou iai le nei o langa e le tū mau. Mātou talo mo au whamuianga se ia e whamanuia I le ao lo mātou mālo. Whamanuia I le taitai o se o mātou atunu malona pale mene. Whamanuia I ta mā matina mātutua o Samoa atoa wa taua fiafi lo lātou soifua ma le ola. Ia ilo wangare lei whaafualoa lo lātou mālosi, tere ni aso ni tausanga lo lātou soifua ma le ola. A wālawa lo lātou tiute ma le wala awina. O le tapu tapu ai ina ia manuia Samoa mo na tupu langa la loa. Whamanuia I le ulufafo ma le ulufale o whanau ia o onga. Ai pangā lea ta mā mātou te vai lava pe o mātou manatu I o mātou te se mo le whale tori. Pe I lava I mātou se ato e tātia I malae le sila whangatia lau fio. I o mātou se mo mātou vai inga. Ai se I o mātou turi vai, lo atu nuu. I le nei aso, I le nganga le lo tamaua lalo. I lo sa tauro pa ia. A lofa ma wha ngalo si o mātou atu nuu. Ua mātou ole atu ai nei upu umalawa I le suafa o lo walapele o Yesu Keriso. Amen.
o a whaafonga le tātou atu no o ia ma mai mō mai fo i le nei fo i tai au fou ia i le tātou tāpo inga i le tua ia pe ona saunia ma tāpina ina ia ma whapena fo i ia ona launga ina ia lana o ona le sunga i le epikopo ia o le sunga le epikopo ia sani le levanga o le warota fale alupo ia il moteli salafai ia o le kalesia Yesu Keriso o le aupa ia o aso nga taifa manuia le tua i lau sunga le epikopo ia utupupu ina pe le tua ia le tau whapa ia maua fo i lo malosi ia e whapena ona vai mali mai le ngā ruenga le tua e mese foi o le tala ina o le upu fola fola o le tua ia vea foi le upu fola fola le tua i le neitai au ia whai mawhai tue pa ui se ele ele le lei ia whapena foi ia whai masulu i o tātu wala ia ma se tūlanga e whaamaua ai pēr lo tātou whaamoemoe ma lo tātou whaatutua i le tua ia o le o lo whapena ona foa ia le ola le malosi ia mise foi ia le mea lofa sili o le ola ia o lo whapena ona tātou iai ia i le nei foi la langi ia o lea wa toe 10 minuti ona afa leo le ono ia pe wa 10 minuti pe te ai le tulai ono ia vi ingo le tua te ulunga toe le tātou tāpo inga le tua ia amatili e foi leo le tātou pol kalame le tālo fa Samoa wa foi le mai mo fa fonga si tātou wa tunu le ngati Samoa nei ia misi foi ia o nei o tātou ainga ia tunu mo fa talofa ia inisi o le mamalu si tātou wa tunu le o mafuta mai ma lo so fo manuia ia malelange mama vi inga le tua mai le ekalesia fa botonga ke CCJS ia po le ekalesia fa botonga Cristiano America Samoa.
Matou le punia lava, matou te fia e whalongolongo i le 2AP. 2AP, silfongo Samoa, na mua I malai le pueina o fatu fatunga o pese Samoa.
atufunga fatu pese ale atunu faafofonga i le 2AP i lunga o le 5 fa o a mo fa mo tasi o fitu tesi malefa malefa mo iwa tasi tesi maletasi. So I fo manuia e ama toi whantano whantu e lo tanto wantu nuu ia ile nei fo i vaenga o le tai au. Ma lole so I fo manuia ma le langi e mama ia ile nei fo i ansa fo ma le nei tai au fo. E le tali tonunga ua tele ina ma le fo mai whanunga le leisio tanto wantu nuu. Wha ma long whantano whantu ia ile pa ia maulunga sio tanto wantu nuu. Iona tūlanga whanupelupeina whantano whantu ia Samoa matamai ona au si pa ia ona iu ia ile nei foi aso tofi o le aso sun male lua nei o le masina o Februari lo afe lua se fulu mani ono e o le masina lona lua o le nei tausanga e o le folaunga ma le savalinga si utantu tunu le aua te ita isaunga le mu mai ai e le lona se fulu male lua le nei o aso le nei masina lona lua o le nei tausanga o le luafe lua sifun maleono. Whantalo whantu e siu tātou wāntu nuu e ai ona pa ia wha le kalesia, pa ia wha le tunuu, pa ia wha le malo, malo le soi fumanuia, whatalofa au au na tutofia le tua, i so se whantawhai taulanga I fia o lo wha le malu, wha le turia, e me se foi. O le asuina o le punawa ia le ola, o wale tala ina, e male folfola ina foi o le upu folfola o le tua wasu tātou manuia I le langi. Ea whatalo whatu I taitai o siu tātou wātunu. Ea I le fionga I le amamalo le malo ma le masiofo. Fionga I sui o le sui fono sui tofia. Ea o le mamalu I le taitai o le tātou wātunu ma le kampeneta. Ea le fionga I le fongfitalai ma sui malu uma o le panemene. Fionga I le whamsino le prestene ma vasenga foi o whamsinonga ma lor se fo manbia malangi mal ni te au Samoa o mfai na ma wa mai tantu whasinalanga whatalo whantu la wala leo le si ufonga o Samoa polo wala leo le 2AP le nei fo I tai au fo tali tonu o lo manuia mea uma o le nei tai au fo leo tatu vaia fo linga matangofia o le tua e ala I lana pule whasosoa o lona anga lelei ma lona anga lofa lewa mai ona te ailangi le fetu te matangi o mai a fo le whaapolo ma le whasangi subla ino fo le lofa ma le anga lelei o le tātou tapa au sini le langi ala I le tātou wa tāpo inga I le tua wa I le nei tai au wana tātou tau mate lava I le ete ape tātou te tua mani pe au lia mai foi ape malei fua mai whanunga le leisio tātou wa tunu I le nei aso tofi ai ui lea o le anga le lei ma le anga lofa o le tua leo wa whaupopo I lo o tau soifua me sio so mātou wona whamalong whantalo whantuai ai lau o maua I lo tātou wa tunu e ona tūlanga maulunga ma tūlanga whanuplupe ina ma lore soifo manuia ma le langi ma pena foi na matalia le o nanga masani le tātou wana leo le nei fo I tai au o le polo kalame o le talofa Samoa taitoluaina ma le mamano si o tātou atunu ai tūlanga o whaafiafianga polo kalame whanga solo me se ai o le nei tai au le sotofi matango fia o le nei tai au sa aia le mamori mawina foi le po sa palasi nai timu e le mamafatele o le nei tai au ma nei ai o le tai au le usu mai foi ta pena foi al tanto por galame o foninga vai ai o le lofa fai pe o le tatu tapa au sini langi mo I tanto o tulanga la vai fanga solonga por galame la wala leo I le nei tai au
ia o le a whaafonga foi le tātou atunu ia i le tātou tala o le tau ia i Samonei a me se foi o toki lau ia o e fua iai tiu te mga luenga o le nei foi a su tofi la toia. O le tala o le tau mo vaenga o mau sa mo whamawina le ofiso le va i tau le i tunai a whalelima i le tai o nei o le asa tofi a sa se funu ma le lua februari lua fe lua se funu ono. Winga o le tau o au susua sa vile o le vaito e laulo o fiti ai pea Samoa ma e au maia a au matimu fa beo wila ma fai titili a fi aile atunu o inisi o taimi. Fautuanga ma lauta inga wale ai nei se lauta inga a o se fautuanga o wha amarusia mo lau whanua uma o Samoa. O le tala o le tau mo upolu. Vaenga matu i sifo falfa pia manono sa e sau te sifo ala ipate sa fata si umu malefanga. Mo le so, e au oi ni se o taimi mana i timo e te unu vava solo ai. Ma e ono fio lolo le mamafa. A e pupu fa bene William fai titili ini isi o vaenga. Tala o le tau mo sa vai sa e matu i sa e sa le longa sa le aula mo le so. E au oi ni se o taimi mana i timu e tūru wawa solo ai, ma e ono whiololo na mamafa a e popu uwha pene William Whaititili ini isi o vaenga ma tui sifo a wawa sau whale a lupo sau te palauri lata mane iafu. Mole so, awa hoi ni isi o taimi mana i timu e tūru wawa solo ai, ma e ono whiololo na mamafa a e popu uwha pene William Whaititili. Talo tau mo ngā sami mga te whale o Samoa whamawina i le itula a whalelin mai le tai o nei o le asu tofi se fulma le lua o Februari lua fe lua se fuluono se iau lia le vai luango le poana nei. Winga o le tau o au susu o savili o le vaito e lau, savili mai matu i sae o loo a fia i pea o ngā sami o Samoa fautuanga ma lapta inga e le o yeise fautuanga a o se lapta inga foi o whaamalusia mo o ngā sami o Samoa. Tala o le tau mo o ngā sami mga te whale ia i matu. O mole so le angi le vaito e lau. Savili mai matu i sifo sifunu malelima i le lua sifunu malelima i lua sifunu kilomita le itula. O ngalu e lua i le lua tesi malelima mita lo na maununga. Ngā te whale mo ngā sami i saute. Mole so o le angi le vaito e lau. Savili mai matu i sae. Suma lima lua 10 kilomita i le itula o ngalu e lua i le lua tesima le lima mita lona maulunga. O le temile nei o lo o so tui le tai ele fofuanga e pe ele tai le itula nei le tai au to 10 minute le itula iva. Le to so tui le o le tai i le 1 minute te le itula e tolu. Ona to e pe ele o le tai le po ana nei. Il to es ma le 20 minuti le itula se fulu i le po ana nei. Talofoni ma lor so fu manuia do ke lau le tala nei mo le atu to e lau sau nia le official va ai tau i le itula e ono i le tai o nei a so tofis fu ma le lua Februari lua fe lua se fulu ono. Wingo le tau se vaenga pe ma maule e au lo a fi ai le atu no ai pe tai o au savili mai matu i sae. O loo o ufiti ai le atu to e lau. Wa ainga i le tau mo to e lau se i au lia la vai luanga le poa na nei. Ti munga ini se o taimi wha be William Whaititili e iai, e whio lolo, e wha solo i na malolosi sa vili mai matu i sae. O le sami e si i wha solo i na sou. Wa ainga i ona tua atu o le ai timu wha be Wila ma Whaititili. A warm, lovely Thursday morning to all Samoan listeners and abroad. And here's an update of your weather forecast issued by Samoa Meteorological Division at 5:30 a.m. Thursday, 12th of February 2026. Situation: a moist northeasterly wind flows remains prevalent over Samoa, with associated showers and thunderstorms affect the group at times. Advisory and warning: there is no warning advisory in force for all land areas. For Bolu,
North northwest whanawhapia manono, east southeast alipata sa whatasi umu en lefanga. For today, cloudy periods with some isolated showers, brief moderate force, and few thunderstorm possible in some areas. For Hawaii, east northeast sale longa sale aula, northwest Davao south fale alupo, south Palauni Lata and Yafu. For today, cloudy periods with some isolated showers, brief moderate falls, and few thunderstorms possible in some areas. Morning marine forecast for Samoa issued on Thursday, 12th of February 2026 at 5:30 a.m. valid until midnight tonight. Situation in moist of northeasterly wind flows continues to affect Samoa's marine waters. Advisory and warning. There's no valid advisory and warning for all marine waters of Samoa. Northern marine waters for today. Wind direction northeasterly wind. 15 to 20 km per hour wind velocity, waves of 2 to 2.5 meters. Southern marine waters, wind direction northeasterly wind, 15 to 20 km per hour wind velocity, and waves of 2 to 2.5 meters. High tide was 3 o'clock in the morning. Low tide will be 10 more minutes to 9 in the morning. High tide will be at noon, 6 minutes past 3. And low tide will be 18 more minutes to 10 tonight. Good morning, Tokelau. Here's an update of your further weather forecast. Morning forecast for Tokelau. Issued by the Samoa Meteorological Division at 6 a.m. Thursday, 12th of February 2026. Situation, a trough of low pressure affects the area. Meanwhile, a northeasterly wind flows prevails over Tokelau. Forecast to midnight tonight for Tokelau. Occasional showers and isolated thunderstorm, moderate to fresh northeasterly winds, moderate to rough seas. Further outlook, occasional showers and isolated thunderstorm. And that is your update for your weather forecast issued by Samoa Meteorological Division. O le nā pei ona whawhunga mailu tātou matunu I tala o le tau mole nei fo I vaenga o le tai au pei ona whawhunga ma mai mo me elu tātou matunu tōna lawina fo Ea mole toile nganga o le whawteitele ea I le tātou vaenga o le official vai tau ea me se fo le whiunga I a whaese ea ma le tātou vaenga ea wa fo I le mataituina o le tātou tala o le tau ea wa fo I le nei vaenga o le tai au ea I le tātou watunu. E le taltununga o lo o whawhenau na tāpena maisi o tātou watunu I tiu te fwoi mga luenga I mese ai ea o le nei fwoi vaenga o le tai au whatalofa ti a Benjamin L.H. so I whamanui au so whaftai o le whionga I Peravita mea fau so I whamanui a ea I lau sunga whaftai ea I le nei tai au fau vi I le alii ua tātou au lia manuia maile nei a su fau moni mwhamaoni e whao popoina I a solo tātou wola ea whatalo whatu le sunga I a Siri Sona Waafusuanga moringuso manuia le tute ea le mafu tātou I nei Dubai ea manuia foi ea le vaenga o le aso ea mese foi le au mauai ea lau sunga I nei Dubai sa uma meska sukalaki Dubai Siri ea ma lor so fo manuia ea I lo tātou atunu ea tāli tonu ea o lo manuia le tai au ea mese foi o nei matua tā pena ina ea nei halo mwhanau I tūlanga o onga o ole lona lua I le nei o vai aso talu ona toi a matalia ea le onga ea po ole toi foi o nei whanau I le onga wale sa valinga ea o le whonglaunga foi al whanau a onga le nei foi tai au ea wa tumu ea wa pisi ea ma poloka foi lunga le wala ea o le ono sa I lava fai malia mai leo wa toi tolu minute o ne tale o le itu lai fitu mai al whawhiwhanga nei mai leo whai pese le penina o tia whau whawhonga le tātou atunu I leo luai whasalawina o a tātou talafou me le vaenga talafou
wa fo i le whaafonga ma le mai mo mai asi o tātou. Tunu whawhiwhi atu la whaipese le penina o tia whao. E toi whaatalofa i le tātou wa tunuu, ai alo mai lua o se whapupunga o tala fau mai vai whanua ua mai atu whaatasia, mō lau whaafafunga anga i tala tumua. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
This is the day that the Lord has made. Sing it Samoa. Ora solene, na faya eleli, tato te oli, ma fefia. Ele I toe iai se iutaia po o se Samaria. E na mautu le mau o le whealofaninga o tangata nuu mai atu nuu ese le Pasifika, e au fiai fiti, Tuvalu, Tonga, Solomona whaapea ai ma Samoa, sa laulau tutu ai ma tanga vai o la tua tunuu, a toa ai ma pepa ua tusia i o la tau mana onga e utangia e le Parlemene New Zealand, I whafoane o le mau tafono a le malo po le Beehive I lona lau mua I Wellington tone, o le aso sa whauau whaupō, e tu ua tualoa ia I le tangi le Pasifika ua whaapepa ma seini I le tusa ma le 5 tangata, o le aungaina ia o tutusa le sila te itai o New Zealand ia tunu o le Pasifika I le tūtau whemalanga inga. Malana vaava ai, ia avanoa ua ofo atu mo le silia I le 90 tunu mai isi vaenga o le kilope, I le polokala me tau I visa ta whao o loo saisaitia lava le Pasifika I le taimine nei. I le tau lea o na tarusanga mua mo lea visa e nofo I New Zealand, mo le umi e tolu ma sina. Whaato a mawhai lea o na malanga I New Zealand, ma e tele I na lave I le taimi tonu e matua I mana umia I lea visa. Mo lea si au a inga I New Zealand o na whaau unga. Wha lave I tu wha leanga nuu maisi. Ai o tangata maisi atu nuu o le langi e au fia I ma ila tau e umia tusi folau au Sitalia, ma o lo malanga nei New Zealand. E le mo mia le whaia o le tūlanga. Ai e taua au sao ina lava o la tau visa pe a tau nuu I le malaiva le New Zealand, e mawhaia I o nau mau I le atu nuu, mo le umi e tolu masina pe sili atu. E le mai ai o ta penanga I se taimi umi, ua tu ina atu aile nei tusi aloa ia I le minisita o le vai fafo New Zealand, o le laasanga mua lea o le o atu o lea mau o le Pasifika, I le Parlemene o le atu nuu mo whelafo inga. On behalf of Pacific Justice Movement, representing the collective voice over 16 million people of the Pacific, we humbly but firmly request that New Zealand immigration treat Pacific peoples with the same respect, dignity and equality afforded to citizens of 61 other nations, representing a combined population of more than 3.2 billion people, who are eligible to travel to New Zealand directly or via Australia and receive a visa-free 3-month visitor's visa on arrival, stamped at the airport. We know that the Minister of Immigration has authority to address this inequity by directing her ministry to enable visa on arrival access to Pacific nations. Despite repeated requests, this issue has been consistently ignored. Now, here's the fact. Cousins look after each other and respect each other. When it comes to visas, there's an issue in that people from nations outside the Pacific, in some instances, are getting far better treatment than you are. Now, that's no way to treat cousins, and New Zealand First is committed to getting that sorted out. Because when it comes to working with and helping out the Pacific people, we have believed that our front yard and our future is critically dependent upon the way we handle these issues. And there is a Pacific way, and it makes far more sense than this antiquated bureaucratic botch-up that passes for some of our delivery services today when it comes to immigration in our country. Sa whaia le sauninga lotu, whaafiafianga, a o tutu whaatasi ai mo lea mafuanga whaapitoa. And I extend my deepest respect and gratitude to our reverend ministers, elders, all of Matai, our heads of families, our knowledge keepers, our community leaders, whose wisdom continues to guide our Pacific peoples. Tulupe Makasina, Afa and I, thank you for your unswerving commitment and leadership in championing this call for justice by the Pacifica communities in Aotearoa.
na whaafetai le tai le malo Samoa ia Honorable la le male toa le weteo pola te vau Fosi Smith a toma le pale mia o fiti ia tangaloa City Veni Rampuka ona o le vave ona lango i le whaamui ma whaau Sofia ai ma tai o isi atunu utua ui ina ia awai whaatasi. Ana avela ulango i whaamui o Kilani o tele i tau mo alo. Na si ilo lima soani tau whainga a tātou tangata i le awala o lau whaatino i le whiunga i anai awha. A me foi lau tua lalo i tātou ofisa lai whafo. Ia whamsanga ma le whiunga a whamata lango le whaamui o nei tātou tangata. Aisea e tāua. A leo te whaatari le mawhilo inga ma le whiunga le ripalmia. Ia laksan. Ia mati. O le tasi lea mau o leo te tā pena le iai. Aisea lava ua whai e whapea tātou sa isi o tātou visa i. Mo lau mati por visa te wherua e pule o lau i lau waru whaafia pa wal mea wake over masinga. Ai e ser mea lea e anga i e Elena o New Zealand foi ma Australia. A wal mea whaaftai a Trump tā te reo la vera risi leo kuri mai le sia wari. Sa lo le lo fo Trump i Amerika sa mo le kau ke la vera vea koe mkako e leo paninga kere kako. But o te lango. I tu langa lava no apopo e le whiunga i anai. Alu o tau langa o tau ai a tauna ang le tau te ala New Zealand. Au le mele o te tae milo tua i le vafa ma malo diplomatic relationship with New Zealand. O le wuk tāpena a veri tau sanga le mena na. E lango le tu langa o le whawhaingo whi. O le amalanga le awhiunga le minisita o le pūlinga o tangata tā whawhau mai whafo, ia Honorable Fata Ryan Sister whai masui o le malo Samoa, e langolanga sua i le tāpinanga, a le tausala o Samoa mō le sa ili o se tausala le Pasifika leo lo whaanga solo, le asorona wha o le polo kalame. O le mai ai o le whaafilo inga lo ia o le na awhiunga i le taia o le asotofi, i le whaletari malo o le tānoa i Nandi, o na se soo i leo le vaenga lautungia mua o le tauwanga, o fulosanga tamai ta i tau vai tu sawala tu su engai mata upu sa tu wina iai i le asa mua o le tau sinionga i le nei vai aso. Mo le aso la vai na amata i le amanoa na ave mo pu enga hata. Asu i tau vai maula tau langolongo sua o na sia fo i lea o le pulenga o malaiwa le lea fiti. O le wha mui aloa ia muli mo le aso na wha o le tau wanga. O le tu wha atasia leo sui tau vai to fitu. Mua la tau tāpenanga whaiwhaatasi, mō le te tala ina le polo kalame, i le pō lautungia mua le tauwanga, o le awhiawhi leo le aso whareile. I se whaamatalanga mai sui o le ona mea production si fiti, o loo sa uni lava i le tūlanga e ngata i ai le tau mawhinga, ina ia le ngata e mawa e tāpenanga le awhionga ia ilinga noa whianga i mali iso ti mapu, ai o le tūma te e foi o le tātou atunu o le ngata o le atangia o tā leni tau i la ei, o te eunga, ai o le whaeloa fui o anga tausili o le whaaloalo, ma le wāwhialoa i matangata. Talo mai le whunutanga a matarapolo ke tine nei le tausanga Mumbai, ua tele ngā ruenga, su enga, ma whiutanga inga ua whaatino ina i le mtanga ruenga o whaatoanga ma whainga whaiva, whaatasi ai ma le FAO po le whaala po te putunga o tau mawha, i le langi, atoa i maisi o fisa tala whengai, e whausi ai se polo ke te o ngā tasi ma fuawhanga le malo. E tali tonu i mana onga o le vaenga tau whaatoanga inu i tua, o le whonutanga la sa whaatau tai e le vai asu nei se la asanga tā watele. I le whaamaunia o ngā ruenga, o le tala whengai, ma le mawhai o ne whaatino ina o le polo ke ti e meise o le lava tā pena, mo le whaatino ngā loa ia o ngā ruenga. O loto mau pia le whaamua ma le whaata ua ia tina e tau whaatoanga, a wā le whatu leo le tamau a inga o Samoa, ma o le aafo i leo le tātou ola soifua ma loloina. Ai peita i o loo whiangai pia le vaenga o whaatoanga malu i tau e peona fia i o swinga o le tau. Tā pula ai le whaatele ino o loanga osi, whaapea swinga i whenga o tau mawha mamaketi,
ua avea lea maala ua le peti ai, le soifua manuia o nuu itua. O ngā ruenga whaangasolo mai le amatanga sa ia o le whaamoninga, ua atangi ai le ngā rue whaatasi o paanga, whaatasi ma whaala putuputunga, i Samoa nei mo le tū tau mawha. Tātou telefona mo le nei vaenga le aso manuia telefua whanga whenga i ma le atunuu. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, ma le lalolangi atoa. Iana ala leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi ma le tasi. Iwa lua tesi ma le tasi. Ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB, le si ufofongo Samoa, numero tasi. Puipuinga wa fiango le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no fuanga uma e tautu ufua mana no fuai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whaafale. Ona o le nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamala vaianga uma nei. Ina ia tau fiaile pe peso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaafso tae mtanga luenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Maloto ina, o whea e usupo ia. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalololo mau i masini. Ui papa, ke haru sā o ala i vai tele, i le whaloloa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga tā o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tula i le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo i tātou la lai funga lei, vai tele wha peasa le lolonga mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 wha peasa le lolonga i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official and #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau o fesuia ingo tupe a le Western Union. Mai e whaafonga le tātou antunu i tātou telefon mai vei whanua mole ni fo i tai au pe i ona saunia, tapeneina, tu fantasia, fonga i nā tual sunga i matawaina i sa ankor vaenga o telefon. I ole ni fo i vaenga o le tai au. Fia e whaatalo whamalo atu i le pulenga mana uwhenga nuenga le fix ko Western Union. Le fionga i amulio o. Ma le tātou o whenga nuenga le Western Union. Le ni fo i vaenga o le tai au. Lango au tu al tanto por me o le talofa Samoa ia i vai asu te tasi
e mese ai foi o le tuina atu foi o le tanto por kalame e mese ai o le tanto por kalame o le itula o le o matu ai le itula e tolu i le auli o vaiaso te tasi fa malom fa talo fa tu e lo malo si tanto wantu no ia le awa usu ai le to tele ia po wa ma te foi na to ai tau no ni se le malo si tanto wantu no fa le fai nga luenga ia o isi foi na e tau mo fai mai e lungo le awal tele fai mali mai fai mali mai fai malu mai e fai vole ni tai au wa o le melo mai ai ia me se lava o le tele na moli mau mai ia le tato vai nga le o le tato office ia il fai tu le me se la tu le no fo malala i pa au le tu sif e se mai le tu sai fai mai e talo le fitu pes fu mali mai te le fitu po te le fitu fa so solo ina afo le fitu poloka lo le wala ole me moni na fe me amakalong poloka le wala ole tulanga la le wo moli mawina fai mai wa au le poloka i vai usu wa fa so solo atu i vai tele ole ala fe mai veila ia man se salonga vo ia ai la to ai pe o tu le masina o a perila po me wow le avene wow le poloka ina i toa mua masaina ia ole tulanga la vale ua tele ta vale ia wala itia wala ai onu sai pea ia tato maua pele onu sai fai mali mai ia kala le sko inga kiki ma ke ia ka ngu mai ia ele la fai mali ia ma usita ia tula fono lungo le o tele wa ele si avta vale foi ele o avta vale uma ya ele afia uma foi ya isi o le mamalu isi nei avta vale o isi e tinga lava ona malama malai foi ya si la fia e makua isi se ha me na fai o la wo fosi me ya nga sau o fante tainga la ele si ka ko foi le nga moki ka foi le polo o so ana ia le lainga o nga tutonu foi le vase o nga tutonu o so me nga koe fa o fio la ia koe alu kongo le leina le fa pe kope mai ia mon me foi le so le ia o ana me o le ka ika foi ia o se upu foi ia mo le nei tai tu lo foi le nei tai o ka ika foi ngo ka kinga inga me nga o ka ku foi al poloka ngo ka foi va me foi polo ia le sa wo le o so pe la como el basic sack veo ele porque pero le que colosi ya mo pele o sa e lua me fa yo ki nga o ma fo ka skama le sitava le van ki nga me lunga poloka o foi mo solil tu la fo mo walo la le ave vai lo fiong neli malo fai malu mai le nei tai au fa talo fa tu ni so tantu pa fa talo fa le sunga ya mai lolonga il moteli sela fai tantu pa anga il moteli sela fai fa malo fa talo fa tu fo ya mo malo mal tantu ai nei fa le si me se foi ya fa malo atu se uso ya sual na ma futu mai mo malo se vo man vi sua el nei tai au ya me se inicio pa anga masani ya e foi inicio tato pa anga mole mawa ya fa talo fatu ya itinam tu mama tu el nei tai au tali tonu ya le na foi wa lau watu le malu le tai au ya po wa vela tu foi ya se tau mafutanga le tai au ya awase awale malu le tai au ia fo foi le tulango le indua yo le fuala au o le tu alalo ma le fautuanga ma le tanongo tu foi ma se fau le malu se tato watu ia e taua vaenga na sisila to ai ia ma fa mo mua lo so i fua ma lo ina tulanga o fuala au ia o tulanga o vaenga fa pena o le tau matau atu o le nei foi se tasi foi o fala velave tau malaia le na tupu mai le pon po fa pe mai o le warehouse le tatou fale tonga foi le fai mea fale o le motonga
o lea laele o maua mai whamtalanga. Po lea le a fuanga o le whanawelawe ia o le sifo i vaenga. Po lea le po yesi soi fo mau ia po lea si tūlanga ai e whafteile tua o le tātumtanga luenga o le awhilinga o le vaenga o le tine mu whanawelawe tu whafose mantua o le ua lua mu ia po malai e tono niva yaso whamaloa toi le fionga e tanu masa wa e fo isi whamtalanga tuina mai e pe ana ia se tasi o le vaenga o fui mu le na whapea na tau haafia i le malai e foi le na i Frankie i vaitele ia o tulanga foi le pe o le malosi tele o le asam vaenga whapena ia le ua toe whafoisia le malosi ia whamaloa toe le fionga ia tanwasa ia male tātou vaenga o le tine mu ia i le nei foi vaenga o le taeao ia me se foi o le nei foi vai aso ia o le foi ua lua ia malaya ia tutono nei o le vai aso la vai nei ia o le vai aso le o toe o nai aso ia tātou ia i lo lea i le afulingua i le tauvanga o le sailingo si tausala o le Pasifika wa o le aso tona i o le susuma le whahania le whai le tauvanga tele ia o le susuma le tolu le yeisi vaenga ve po pre-pageant o le tau matau o tu ea i le polkaramentu na pe o le so ea le pre-interview po vaenga fui e whai e lau fola sanga ia po o le alam ta upu le la e tala noa ini na ia i le nei fui tai au ai tātou tapo ia whaiva ia asi o tātou tau salo le tātou atunu lea ua loa suma le 5 minute ma te ele tu lai fitu se sino whawhiwhianga o le tai au ia toi liu mai ki whauau leo le tātou por kalame o le talofa sa mo whawhiwhianga mai le mai poasam sinapara ma le mana vai le okisene Tell of the two SS
Sina tele no mai lo tino lo wana na malo fatua bai bai tapia palo so me o pe yo la sawi le babe o ko malo si ai lo tino e le ama e le mana o lo to
know P-Town in the house, yeah, we get it like that. LB lower her, yeah, we on this track. One for the Usos, two for the Tainers. DJ Fleeway, no too famous. I love the way your body move, baby, just come my way. I see the way you look at me now, girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you got me going crazy. Oh, she a Tonu
Nei o tātou whawhiwhianga ia o musika sui whewhiloi fo i ole ni fo i vaenga o le tae au. E a te tonu ina malmamalo siu tātou atunu. Ai mai se ai, ia o le tāpena ai, ia o le uso e foi, ia i tiu te foi mga luenga, ia o le ni foi a sotofi, ia i le tautua le ni male unanga lawana leo si fonga o Samoa. O leo wa tāle fitu, ia o si mele whawhonganga le tunu, ia tāle valu, ia ua toi whawhonga le tātou atunu, le toi whasalawina o tātou tālafobe o ne saunia, tāpena ina he vaenga o telefon. E toi whaatalofa i le tātou atunuu, ai alo mai lua o se whapupunga o talafou mai vai whanua ua mai atu whaatasia, mō lau whaafafungaanga i talatumua. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Sing it in Samoan. Ola solene, na faya eleli, na faya eleli. Tato te oli mafefia. Ele i toe iai se iutaia po o se sa Maria. Ai na mautu le mau o le whealofaninga o tangata nuu mai atunu ese le Pasifika, e au fiai fiti, Tuvalu, Tonga, Solomona whaapea ai ma Samoa, sa laulau tutu ai matanga vai o la toa tunu a toa ai ma pepa ua tusia i o la tau mana onga e utangia e le Parlemene o New Zealand, i whafoane o le mautafono a le amalo po le Beehive i lona lau mua i wenengi tone, o le aso sa whauau whaupō, e tu ua tualoa ia i le tangi le Pasifika ua whaapepa ma seini i le tusa ma le 5 tangata, o le aungaina ia o tutusa le sila te itai o New Zealand ia tunu o le Pasifika i le tūtau whemalanga inga. Malana vaava ai, ia awanoa ua ofo atu mo le silia i le 60 tunu mai isi vaenga o le kilope, i le polokala me tau i visa ta whao o loo saisai tia lava le Pasifika i le taimine nei, i le tau lea o na taurusanga mua mo lea visa e nofo i New Zealand, mo le umi e tolu ma sina, whaato a mawhai lea o na malanga i New Zealand, ma e tele ina lave i le taimi tonu e matua i mana o mia i lea visa, mo lea sia o a inga i New Zealand o na whaau unga, whaalave i tu whaaleanga no umaisi. Ai o tangata mai isi atu nuu o la langi e au fia i maila towe u mia tusi folau au sitalia, ma o lo umalanga ne New Zealand. E le mo mia le whaia o le tūlanga, ai e taua au sao ina lava o la tau visa pe a tau nuu i le malaiva le New Zealand, e mawhaia i o nau mau i le atu nuu, mo le umi e tolu masina pe sili atu, i le mai ai o ta penanga i se taimi umi, ua tu ina atu aile nei tusi aloa ia i le minisita o le vai fafo New Zealand, o le laasanga mua lea o le o atu o lea mau o le Pasifika, i le Parlemene o lea atu nuu mo whelafo inga. On behalf of Pacific Justice Movement, representing the collective voice over 16 million people of the Pacific, we humbly but firmly request that New Zealand immigration treat Pacific peoples with the same respect, dignity and equality afforded to citizens of 61 other nations, representing a combined population of more than 3.2 billion people.
who are eligible to travel to New Zealand directly or via Australia and receive a visa-free 3-month visitor's visa on arrival stamped at the airport. We know that the Minister of Immigration has authority to address this inequity by directing her ministry to enable visa on arrival access to Pacific nations. Despite repeated requests, this issue has been consistently ignored. Now, here's the fact. Cousins look after each other and respect each other. When it comes to visas, there's an issue in that people from nations outside the Pacific, in some instances, are getting far better treatment than you are. Now, that's no way to treat cousins, and New Zealand First is committed to getting that sorted out. Because when it comes to working with and helping out the Pacific people, we have believed that our front yard and our future is critically dependent upon the way we handle these issues. And there is a Pacific way, and it makes far more sense than this antiquated bureaucratic botch-up that passes for some of our delivery services today when it comes to immigration in our country. Sa whaia le sauninga lotu, whaafiafianga, a o tutu whaatasi ai mo lea mafuanga whaapitoa. And I extend my deepest respect and gratitude to our reverend ministers, elders, all of Matai, our heads of families, our knowledge keepers, our community leaders, whose wisdom continues to guide our Pacific peoples. Tulupe Makasila, Afalai, thank you for your unswerving commitment and leadership in championing this call for justice by the Pacifica communities in Aotearoa. Na whaawitai le tai le malo sa mua ia honorable la o le male tua le Wilteo Pola te Iwao Forces Smith a toma le pale mia o fiti ia tangaloa City Veni Rampuka ona o le vave ona langulango i le whaamuimui ma whaau Sofia ai ma tai o isi a tunu utua ui ina ia awai whaatasi. Ana avela langulango i le whaamuimui o Kilani o te le i tau mo alo na si ilo lima so soani tau whainga a tātou tangata i le awala o lau whaatino i le whiunga i ana i awha. A me foi lau tua lalo i tātou ofisa lai whafo. Ia whamsanga ma le whiunga a whi matalango lango le whaamoi o na ia tātou tangata. Aisea e tāua. A leo te whaatari le mawhilo inga ma le whiunga le ripalmia. Ia laksan. Ia mati. O le tasi lea mau o leo te tāpena le iai. Aisea lava ua whai e whapea tātou sa isi o tātou visa i o lau mati por visa te wherua e pule o lau i lau walu whaafia pa wal mea wake oval masing e ser mea lea e anga i e elena o New Zealand fo i Australia a wal mea whaaftai a Trump tau te reo la vere risi leo kuri mai le siawari sa lo leo lo fo Trump i Amerika Samoa le kau ke la vere vea koe mkako e leo paninga kere kako but o te lango i le tūlanga lava no apopo i le whiunga i anai. Alu o tōlanga o tōwa i a tauna ngā le tō te alala i New Zealand. A le mele o te taimilo o tō i le vāwha ma o malo diplomatic relationship with New Zealand. O le wot tāpena a vele tāusanga le mena na. E lango le tūlanga o le whawhaingo whie. O le amalanga le awhiunga le minisita o le pūlinga o tangata tā whawhau mai whafo, ia Honourable Fata Ryan Sister whai masui o le malo sa mua, e langolango sua i le tā pinanga, a le tausala o sa mua mō le sa ili o se tausala le Pasifika leo lo whaanga solo, le asorona wha o le polo kalame. O le mai ai o le whaafilo inga lo ia o le na awhiunga le taia o le aso tofi, i le whaletari malo o le tānoa i Nandi, o na so i leo le vaenga lautungia mua o le tauwanga, o fulosanga tamai ta i tau vai tu sawala tu su engai mata upu sa tu wina iai i le asa mua o le tau sinionga i le nei vai aso.
mo le sola vaia na amata I le amanoa na ave mo pu ngā ata, a sui tau wā mo la tau langolongo sua, o na sia fo ilea o le pulenga o malaiwa le lea fiti. O le whaamui moe aloa ia muli muli mo le asorona wha o le tauwanga, o le tuuwha atasia leo sui tau wā e to fitu, mo la tau tāpenanga whaiwha atasi, mo le tatala ino le polo kalame, I le pōlau tungia mua mua le tauwanga, o le awhiawhi leo le aso whareile. I se whaamatalanga mai sui o le ona mea production si fiti, o loo sa uni lava I le tūlanga e ngata I ai le tau mawhinga, ina ia le ngata e mawa e tāpenanga le awhionga ia ilinga noa whiangai mali I so timapu, ai o le tūma te e foi o le tātou atunu ue le ngata o le atangia o tā leni tau ila ei, o te eunga, ai o le whailoa foi o ngata usili o le whaaloalo, ma le vā whialoa I matangata. Talo mai le whanutanga a matarapolo ke tine nei le tausanga wumbai, ua tele ngā ruenga, suenga, ma whiautanga inga ua whaatino ina I le mtanga ruenga o whaatoanga ma whainga whaiva, whaatasia I ma le FAO po le whaala putunga o tau mawha, I le langi, atoa I maisi o fisa tala whiangai, e whausia I se polo ke te o ngatasi ma fuawhanga le malo, e tali tonu I mana onga o le vaenga tau whaatoanga inu I tua, o le whanutanga la sa whaatau tai le vai asu nei se la asanga tā watele, I le whaamoni o ngā ruenga, o le tala whiangai, ma le mawhai o ne whaatino ino le polo keti e meise o le lava tā pena, mo le whaatino ngā loa I o ngā ruenga. O lo tō mau pēr le whaamua ma le whaata ua ia tina e tau whaatoanga, a wā le whaatu leo le tamau a inga o Samoa, ma o le a fo I leo le tātou ola soifua ma loloina. Ai peita I o lo whiangai pēr le vaenga o whaatoanga malu I tau e peona fia I o swinga o le tau. Tā pula ai le whaatele ino o loanga osi, whaapea swinga I whainga o tau mawhama maketi, ua avea lea maala ua lepeti ai, le soifua manuia o nuu I tua. O ngā ruenga whanga solo mai le amatanga se ia o le whaamoninga, ua atangi ai le ngā rue whaatasi o paanga, whaatasi ma whaala putuputunga, I Samoa nei mo le tū tau mawha. Tātou talafona mo le nei vaenga le aso manuia telefua whanga whianga I ma le atunuu. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamai no whanga uma e tautu ufua mana no whainamu. Whaamamala pisi mau tauta I ta whaafale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me whaitino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamala vaianga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever I le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaafo tae ntanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Maloto ina, o whea e usupo ie. Te au te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua alporo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia I mo se masini fo I le vidia I la au. Te lo se whalololo mau I masini yo. Ui papa, ke haru sā o ala I vai tele. I le whaloloa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga tā o
oi e kuai. Te le lava o te alua tu lai le fale komiti tau sanga iai. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo ia tātou la lai funga lei mai tele fa peasa le longa mo le motu tele sa la fai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 fa peasa le longa i le 5 pe asi fo i lunga o penga ta failangi i le mātou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le number 1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua fesuia ingo tupe ale Western Union. Mai a whafonga le tātou atunu o i le toi whasalau ino tātou talafou ia mai vei whanua mole nei fo i vaenga o le tai aupe i ona saunia, tāpena ina, tū fantasia, whonga i nātu e le sunga e mātou i nei sa ako le vaenga o talafou an vai mai vai whanua ala wala leo si whonga o sa mole tu e pi tal tonu le manatu e a ua te leina mafuta mai le tātou atunu i whanawhenga a mai sa ina i lātou ia a matanga luenga i le a volengwa i le valu a fore valu e a o le to tele a ia pe o le tele o nga wenga e matele iva e a foi le nai te mafuta mai lungo le a wala fai mali mai e mo pe o le loto onu sai e mali lava papale ia a fa pe foi ua a tawo so tu foi ia le ali o le lalo langi le si avka vale a lofa pe ia i matetano pe ia fa manui ia ile nei asa tofi ea la se sfurma lual nei suma lual nei o le nei masina ea o februari lual fenua sfurma leono ea ile nei fo i vaenga o le tai au mesol nei asa tofi ea male nei fo i masina o februari ea o le tai nei fo i wa ma fantasi male do fai te Filipepe don boy mausu ea wa fo faso masani ea me se foi ia o le nei vaenga o le tai au ma no se fo manuia te Filipepe ia le nei tai au. Good morning. Good morning. Sa awai pesele na uso ton nei this is the day. Tatu talafou. Ya, talafou. Ma nei e o pese. O sa ua fa pe yes. Ole nganga le nei aso tofi. Ya. A talafan tu la usunga tu pa ima lo le usu ma lo so ifo manu ya nei tai ma lo no sai. Pe ye te o mai lo ta ofisa e fa karkas. Ai o te mai taua ai o lo tai mo ina le wa nga ile afa mo mule le aso ya va ai lo malos ya patalo fato ile foi lo patalo fato le malo tanto tunu ya mai lava ya o tele se ya o lava yo nei u ya fa malo so ifo man wi nei ta malo le usu ya ele ngata ina i whanau ia lata wa aonga, ia mai se whalua malo lau whai ngā luenga, ia lau a matau na poloka mai lunga la tele. Pats wha malo lava le ono sai, ia malo wha malo si mai. Au le leilo la e nei tai au. Tai, ma ne whai lan mea matau lau la e. Ia, ore tōni ngā lea tātou nei tai au. Ia, mana tuala o le ala e au ale le, e au ale tātou wha salanga hoi nale. Ia, o le awa mai mom fa fong mai ka ko kungu le fa ia wa nga sala so o le mea ia la fa e tau le sala le tanga sala ele ai masesia no fo sala e ala nga fa sala uanga sala wa yaila na sala no winga tau na tongi la nga sala ia le na ia o le ala wo mana tu foina lo no wingo le sunga fuor pai
a so lua le foi e lei lan moana man Samoa moana man Samoa so lulu e lei moana a so to filo la fa maluina o le lanu lau ava lanu sisio manga okay la ai ala las folile mafti mafti wa foi era so for ile ai tele ona fatinonga tele ona tuangia ai ale va to mal va ya so tele ustai mal va ya so e ang sala ia o tulanga na ia le ala wa mai mo mai ta wa tunu ia fa fu mai ina ka ia fa fu mai te mai se le on mo kwa si fia la wa sa ka ni ku pai mal va ya so ang sala ia la fa ia le fetala nga Yesu aluia wa te to yang sala ia atalo fa to America Samoa nei tai au la solulu ma lo la wa se fu manuia talo fanina i tato paanga i toke lau, ia, ma lor so i fo maua, lo fo ile tatalo, leo fo i tatalo, ia, mai se fol tapo inga maua na i mātua i tōna mōta malawa, talo fale ai alo mātua i māpui whangalele, ia, mai se fo i pulotu mutele i salafai, ia, good morning, ma lor so i fo manuia. Ia, ole matango fia ia male mana ia ole ni fo i aso, ia pi fo i ona i whātalo fai nisi ole malu se tātua tu, mai se niso paanga masani, ai le tau matau atu ai ole no tal noa tu foi te lo po moni se fam telanga ole na yese ta si fo fala la velen tu po mel pon po se yo e tu pa i o le te tau ono fo te tau ngeno atu ya i lau sunga pe fa monia tu langa ia wa le wa nginga i lunga penga te failang ia amana tuala ia ta itaia wa ia lo ta fa te ngai lunga penga te failang ia onar vai nga ngale tele na la pata i mai ai tatou wele fa te tainga ia o le mantanga luenga leo ia le masani lava na mai le advice le mantanga luenga a wale va ve tu wani fa matalanga i lunga penga te failangi se ia i se fa maunianga ia pa to le tilo atu ini si foi fala lave tau malaya ia wa wale tasile luani fola i lunga penga te fa ilangi le wa fa ali mai ai ia so tele o mai loala ia ile mafua anga na fua ile fala lave so le wa lua fala lave le vai aso ia o winga na o fam talanga wa fa maunia wa e foi inisi o nei o wo fo isa o lo fa bena ona ile a tato fala putonga o le pulenga o le tine mo ma la tu fa mauni mai vai nga le ai o le I fa mauni mai le fionga I le komsi po le ale afuanga o fa ale winga o tala wa tata no il taoni o le tulanga fo ile o le tato pulenga ma le fionga komsi na ia o le wo lua vai lua fa la ve tono vai so ai le oni tama I fa la ve tau mu o fa le titele o le mata ya Frankie supermarket ia o le warehouse ale ia o le warehouse na mo tonga o le winga na o tala o le afulengo o fale titele ai le te lo fa tu foi le ia ma fa malo tu ai le fiongo komsina ia wai ile fa la vena le ntu la mai le amatanga le ia so ia Frankie ile supermarket ia Frankie ia o le lua le vaveao ia nga fato a tau fa mai a nga luenga ia a le fionga fo ile komsina ia tanvasa ia ma li mata mai ta ile official tine mo ia tulanga na pe ona ia but fa ma lo tu ale ona sai ia fa ma lo fo nga lue ia ele tau mate fo ila tulanga pe ona ia le fa la vele a staimi le po na po ia ole fo isa fa tino fo tulanga na Natalia al pulenga e wai le mafai ona no fo ina le vai anu tai awa pa malo to ila o fionga komsina a tanvasa ia ma seto office ma lo la valo no sai ma lo fo nga lue ia fa ma lo fo ia ila tau sa volunteer ila tau le sama fai ona o fo ani le so swani ia ile au fai nga lue nga ila le taimi ia ile tupu mai ia fa la lave io ai ole si foi tu e faftai ai ia ma si foi vaenga ia fai ma onga foi lele ia foi matu alalo ia o si foi tuanga le tatou atu ai mai se ala ia na yo tatou ainga foi ainga le tangata le tu uana o le fale ia tu lo foi tai ia ma tai fau foi le o fanua
ia ele i fo isi tuna felele e fatita inga na matu fale e pe o laka ngaluenga kele ale awan matu fale e tau fai e fai ngaluenga uma tangata mai ele awa onga e ka ki alanga o fale tu lo fa fong mai makua ngal fale ai o laka ngaluenga makua le e siaki uma ia le kio palaka ai o nga o mu vai nga foi o la meana fai va vea uma le ka ke sa o lo inga ka pe uma nga sa wai le e fa fenga sa ungi yo le sila vai nga muli ai pa to o la ka ika nga ngaluenga awa foi la le si le foi la ka uma ko foi ma me foi de fale awa o ma ko fale fonga valua a lo fale le ina o la ka ika la le mai tau ma la nga luenga ma ko foi de e kusala pe ka fale fi ke le la manu i de sika e au wai fi e va wa kulunga ala ka ngulu ar piko ina lo e fi foi le me si me fi manu fe me so ko wai foi nge so se la nga len ko kape uma moli ma kape palaka ma ki wa mul fat o ula e mana ia lo ikia o ula fonga fale lua ma le afala o fale ole ikia la ma sa no faia ia vai anel tai au ole tape le ia le mika ole ma paipa ia tape le mika ole kape uma ia palaka ole fale tape ma le mika ole moli mika okay mautino sefe ia wai le ai fo intangata e fa muli le fale ia so ole routine ma sani ana tai au se longa fo ia to mana va tu le po ia to ai loto e ki le mika ole paipa ki le mika ole moli ia ona o nai fautuanga fo ina na maua mai ile tamina na faaola le moli ia si vaenga sia le IPC ia wale fa mai ia le se sengo for fale va ia le ai ia o la tona fautuanga which is ole what a fire ta ita ia every day ia o la wale la okay la se fe ai me uma fa pena vo le fautuanga mai le suavai ia wa ele lo ame tupu fo ngale pe ki wa pa to load fa fonga mai ki wa pa ia se ofe wa tele tai fau ia o moa ia amantola le aso a ko ka ke sa wa I fenga be ia lo inga a lua ia le paipa ola e o le afeta la le pili ola ta vai ke ala ia o lo ko fo fa ve si fo si official lo me le nga do le vai ia nga ke ora kuma ke le kwa o wa matotua o ia tele tamaiti ia fa na wala ia matoa inga tua o ia ke wa fasi ma ku ku e fosa ke lo fuki uru ai fua ma se kwa o ai le lo pa o le winga lo fa mtalanga o fa utuanga ia na fa o mai te le ala te faia which is la te lo la sefe ma lo ana sila I melele o se tangata sila I melele o se sila ei lo le mo ko ka die me la wa di o ma lo ma I lo longa awa o le fo ne bala au mai awa e pe o le sina mai nga wa le fon fi bala au mai tai ale ke lang para be se fa ia le ba wa di nga era ko fa ku ya on sai eta to mo pele no sai yo oi foi Josefa a fatalo fatia maumalo o maumalo la vai la ia la routine ma sani tai uma aso fua ile aso faraili o ia o la po maumalo e failan fa pusa oi it's a penal fa pusa ia fai fa pusa na ia ona nga ilo le tai e asi ia le fa sawa le afioanga e anga ia la maumalo ma avena me ano fo ia na ana ulu ma na talo le suava ile o bela e inga il faizu o bela e fai na kala o le mo o lo ke o fungi o le ke o fungi mo fai na kala o le kana ngo aku mo malo ia o ilanga ruti ai a vidi vai ia o pa war kana ve mai ia se fo mangu ia pai ia malo se fo mai ia kan ko ngolo fa pengao nga mangui al kayao ia fakat sauror fakalo fo mas leise routine ole routine ole winga ole tila o vera ai feira o kala wa pia o ia fai me fa pico a kawo te filipepe ma mau ia fa me o routine ai a malo tato panga masani ile nei foi vai ngal tai ale wa afor valu e a tel tonu tano se sino fa fi fiangal tai e tel liu mai foi lea ia tato fa so tato talanoa ia wa foi ia le neita ia male uswa ia le tele ia I tiu te manga wenga
whavivi atu ia le sunga ia wino e a mavivi ingo le fio ango vai loa palauli. Lilo mai vai sauni folau. Lulu au fulu apa au mafa au lio lau lau. Fa asisina sa lilo mai vale vai safa le taua. O palau lio tama o leu amea. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaongai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau fesuia ingo Mina, mira, mírame, hasta hoy. Y así va,
Tabila wati leo wato loas full minuti o na tale o le ito la eiva ya ilungo le tautua ma leo nanga nei ya la wala leo si ufongo Samoa te ito loina ma le mamalu o si utato wantu no ya fai mali mai pele tai ao ya mi se foi ya o le usumai ai o le tele ya male nei foi ya su tofi ya o le su suma luan nei o le nei foi masina le o le pe ole ai ta fil pepe o pe ole masina el nei le ta u fa pe ole masina o le alofa nga mio pe ole masina el nei le ta o le valentine e sa o ta e le mana tua e ta itana le mana tua le so ole anga e me fai na e fa matala ole anga me ka ole valentine Ole wa ya tau mai loai pe al valentine o le fuaro sa mu o le sukalaki ole sukalaki nga pe mai ko mo me o apa foi nga pe shape mai pel faku ai ave le tangata foi le te alo fai e te fai me alo fai e te ave po mom po dad your partner low partner children lei me fa pena foi na e valentine ya ele si tangata foi le pe lo best friend fai la nga sa masukalati ma em fai ma ko foi le tatu te ia le angana foi le ale sunga ia vai le telefo ia na angana ia le sunga ia la no man man is not the problem but the problem is no money ole valentine o affair Dwayne ole susu malfa susu fa
so fan masina nei yes so tona ia fetawi ma le weekend io fetawi le ma le weekend ia se mana ia mana ia tele le sona e fai foi ana e ma foi po ana fellow last Valentine I don't remember. Is that why I wish. Manaya, ya ole Valentine, mo ila tau ya na futa pena. Mo le Valentine, e me vai fo ya inge ke o kau kuli ya inga ni fa lo samangi ya. Me ke la kwa ku ye singa lua surkala. Happy Valentine's, my best friend. Ole si foi ya. Pela o mene foi mo malo ka pengar sua vai me you are my sua vai Valentine ala kulo failon fai sua you are my Valentine I'm gonna kill you atalo atu inai tamama na itina matua le tamaya so tumua I salavalu atalo fatu e fo ile tina matua ya taulilei ya mai so fo ile to faya mai lolonga ya msalato ainga malo le usu o nei o lo tava ya tu ile pa lo tale online vote le tau sala Pacifica tu bai wa faya si mamao mal sawa le alu iluma le tamaita ile tau sala Papua New Guinea o le ongo se furu ono furu ke yes o tātou le tūlanga tōru, ele o suia whai numera. I mean, ele o suia tūlanga. But na o whai numera, ye sui. Ia, o le alawa tūlanga mua mai le Papua New Guinea, so o tuai ma le tausala Miss Heilala, Tonga, ia, lona tōlu loa tātou, newa lua sulfa, afe mantupu tātou palota on 9, ia, omi ane lau like, o le like, o le like e fatina na ila palota va ile ata o ilinga noa ia e kango o mi lau like ia o le vaenga na fatina na ila tato ia tato palota pe tato tele o ala fiti o lau like yes o lau like ia o lau saole na like and share yes like and share wa o nei le fatino ile pre-interview wa le ila tu topics ia wa mai ona tu ina ia ta pena ia o le tau sala mai tonga o le environment ma le climate change le la tala no ai ia o le Miss America Samoa le tulanga tau wa o le education yes o le Miss Papua New Guinea ia o le youth empowerment ia tu pulanga tala vo ia o tātou le Miss Samoa o le pulling physical and cyber ma na ia le topic whianga ia pe tau le lei ia o le Miss Cook Island tu pa i le te tapua i ma e like ia i o le culture o le anga nuu ko va ai ia e le like le Miss Samoa e like le Miss Cook Island o le tau sala lona ono o le Miss Kiribati o le sports development tina ino tulanga tau talonga ia ai muri loa pe tau alunga le Miss Fiji o mea ia kau drugs and crime tulanga whanau whasaina ia mawainga fu i o soringa tula fono o te tala noa lai le manai o le tantou whawhilino i le tantou whanasanga ma le tantou au tu filfilia bullying ma le physical and cyber o le manai o le tantou whanasanga ia po le tantou au tu e tala whea ngai le ma le wana awina o le tantou tausala yes e ala i lana ngā luenga le sa iai o ia o se whaia onga o le si foi mea e tau wotu tu sa foi ia le tūlanga lea ma le anavatau foi lea le tātou mtanga luenga le iai yes tau tu i titia ia vaenga foi ia o le la lafo whamtalanga maso ai lungo penga tuwhailangi pe launa iai le pooling within cyber le iai le vai so whapitoa le al tātou mtanga luenga le taita ia le vaenga le Samcert la whianga ia vui o le mana ia o tūlanga ia a wao le sawa le teknolosi le wai le temine ia o luale le ima leanga e o mai fantasi fo ia vaenga na ia wai pe ia e sao ia il tala na o le mea ia ilele
E oi. Na foi ona loto i ele. E oi. E le kai nga manga o le anga e awangi i ai le me le. Ai fai la tala. E manu malo ale le. E manu malo ale le. E langa fo e le ia le. Ai tau mawhai ale anga e whale anga le lei. Yeah, but at the end of the day, e malo ale lei. At the end of the day, fo i mawal tala, mauti noa e mawale pei. Yeah, o mea le lei na. O mea le lei na. Ai awa nei sau i le anga le lei. Iai. Awa. Awa. So ia. Tata noa lai vaenga i o le awelengoa. Tau sana le Pasifika. Tu lo la ta fungo le fionga i le e po la ta via la le pese tu ale tanto tau sa le Pasifika le fionga ia langa ali. O le so nafi. O most viral le avelengua emotional reaction le fionga le tau sa le Pasifika. Ona e ala la le post ale anti e po le lontua le fionga ia langa ali. Ina ua whante i al tau sala Pasifika le tamaitai o Litara. E le mafofauina le atau nu ua tu nisi o lona a inga ta kua ia o na whaiva. I oi fiti. I oi fiti. O le mea le matango fie ai ia le video o na ua o ta wal tūlanga lea o na ua whai e tala tangata. E whai o le emotion. Ai ta tu mafofau nei le tūla i mea le fionga i le tau sala le Pasifika le fo i sa tau sala o Samoa i tamaitai o Litara. Tau whaile matangi. Tau whaile matangi. E tā maua o ia i ufola le tua. Oh, yes. E iai a te before ia a mai ia ana... E ia ana morning devotion. Ana morning devotion. E peo se whaamalo si au. E le ngata mo tūpulanga o alo mwhanau. Ia au tangata uma. E o le mea lai maali e. O le peo se teimi o le tae au. E mau atu i le video. O le tamaitai o Litara. Tau whaile matangi. O lai meditate pe o lai te talo wha samsama noa. O lai ai ia headphones te tonu pe iau ni pese le pese whanongolongo lotu vui. Worship songs. Worship songs. Ma o lai eltu spa ia lai meditate. Ua whai umala tana tangata wa utala nolma. Whai umatana tanga. E lei ia even me voi e lei mase kai mika ke ngofo venga le I fafo la ka pau ke ni po fafo la ka varen a ngofo kuia ka earphones ka se pese meditate a kuspa ia le ka ki fan o mela e kango koi ia pe eu voi ngale ole kusa ole bo ke kusa bo ke a po lo no vinga po kwa I solid al maftanga le tausala ma le atua o ngale fainga ka mane ko mi fai ta penanga ala la boke I venga le pe wo yesi si fala ai fala la ve ai ono anti le ona ngal lenga fa surprise wa havelengo wa tangi ro te maita ya wo fati wa mantua o le le ba tu nei ona tu war mano si on grandfather bolon te mam tua le fionga le fa fenga inga senga to ina malolo e pila va inga na e tele na nga waka havelengo ia sa e tulu ai foi ma sa ka kalia foi makai kai waka emotional waka la nga foi le pile e sia e onga le si me sia ka ngofo kuinga kai e fo fa no lo ma ka meditate so you feel it I feel it manaya le o so se fatinonga ma so se tanga fatino e momolia to le message le fe au o le na fo ia fe au na momoli le video na ia tau ainga fo o le fionga ia tau faile matangi ia o lai fo e manui ai loto na tangata fiti especially o fiti wai to tele la tau lai anga ia to iai ia o se fa manu yanga fo ele na ia I tau mawhainga ele ngata o ua whai tau waso ia le tula I mai o tau whaile matangi e tau avele pale le Pasifika le ua whai tau waso ia ma whai tau I tula ia o le tapena I fo ia o le fionga ia ilinga noa mo ana fo I tau mawhainga ia a wale po mulimuri wa tolu po lua yes lua le ala le kusala to ya la le aso nei moa o uma le mutai uma le mouta to ya le aso nei moa
Ya, ka ko kalia. Tapuai. Tapuai mana ia pa malo fo ile committee. Ila to wolo anga ia to ia vai nga lia leo no mea production. Ia male tato o malanga ato. Ia o tato umana. Tato umana pe ona ia. Alena e ta wala so sulua lava nei ia. E fo ila to fa sino to ia ne yaso a to pai. E la to wolo fo manatu fa manuia so fo mas fa nau. Ia fa manuia to ia so fo mas fa nau mal so tato atu. O le si foi vaenga o le ava noa o le mo le ava noa ile e tu ina mai fa san la ngai lunga tanto por la me foi le longo le tau fiaf ya so uma va tu ia familia nga o so fo mas fa nau fa so ta melta tu vaenga le marketi te mai ta ila le so fa ia Corinne ya em fa ona fa so ta mai o fa san longa ia pe vala o mai foi numero 1 teste sfitu ya tu langa o ta tu fa san longa ia po le lotes falu o ma lotes falu lua numero foi van au mai ia wa ai mai se foi fa si lang fa sal lang tau fa mali loto ia wa foi malu se tato tino malo ia ai mo ila tau la vai fa mana tuina la to as soifua se aso fa manatu se aso fa ilongaina la so solua nei ma sina February ia happy birthday happy anniversary ia happy Valentine's Day ne te wa tato le ho tu ai le Valentine's Day ia on vai umana ia ma anga leile tua ia tulu inisto sanga stele manisi ang stele ia moloto soifua atulanga pe ona ia o ai foi o mau e fa anoanga ia ona ole malanga malima le oti ia malole lo tele malo foi le ono sai ia pauleo le vaenga ele mafai ai stato malosi ona tato tuma te ia pe a o la vale time sa wale vala a wale li ia paula vale anga ngol tato wa fa so le nei tai au ia pa ia tu au ma fa na lo tato tua ia yo to fina ngalo maloto ona o le motusia o le maftanga mai pele mai mamae ia ile soifuanga le tino nei ia tarwai ona ni so tato proclame fata auto fanga solo ia o le nei fo itai au ia tawalunga toi mafa mai a toi mal tato fa soa ia ele tato proclame talo falava Samoa moli foile anga fa tele le pulenga male o fainga wenga company le Fexco company ia lango lang so malo sil tato wa talo falava Samoa le nei tai au anga lele li tiuta fa fa tele fo mai mo mai mal fa fonga mai ia anga lele li ilava singam fo fuanga nga luenga ma onga mai se tiuta ma fai vai tona ma ota malawa tai tele fo ilau sunga tupai mo le vanoa le nei tai au anga le fo ile li ilo fa tau tainga ia awale tau toina o fa funga anga Samoa e so o staffa o le nei aso maruia nei aso lo fatu to fa se fo ia le nau tomu mai le sunga ia te Filipepe don mo mausu ia le tantu fa so le nei fo itai ia ole anga level na tasi ia fa pe na ona longo pu ia li su tantu wa tunu ia ile tantu por kala me ole talo flava Samoa ia e me se ai foi fa malulu atu ia ma so tu vai malu poenga ia i se upu foi wale tau tamali e o papa malu ave fale o tau finanga mo se si fa poponga o tato por kalame o le talo flava Samoa i le te masani le tulaiono i le tai au le so fo wa tai au ia tanto ma futupea e tu foi ma faiva ma musika sui fe filoi por kalame fanga solo le tato wana leone si ufongo Samoa taliva tatu talfou ia mai le leitio fava maloni sila manuia le nei aso ilo tatu atu no